Ancora manci? Boh! U baccalaggiatu n'ha pigghiatu qualchi quattru cuzzoni, comu tu sta mangiannu tuttu. Boh! Ma è bonu stu cosa? È na carduna mi pigliai. Na carduna, già carduna, carduna, a smetti di tuccari mangiari. Mangiari nun ha tuccari. Na carduna. Chi modi su? Boh. Una. Ah, ma ca mancia! Una mi dici. Tastari feci. Ascolta, mi fai cumpagnari che che. Ca tu non hai tastato vero. Quannu tastà, ccà non si tocca nenti. Un pizzu. No, nenti. Allora. No. Un pizzu. Tanticchia, un baccalò tastai, questo è duro. No. Nta stata non c'era un, me n'addunai, ma non te ne facevo mangiare. Addirittura. Ma mangiatu, ma che ha mangiatu? Pa un cardone. Un cardone, un cardone. Pa un baccalà. Un baccalà così.